So, fi di dechrau cyfrif Instagram o'r enw Oh My God Life, a nes i ddechrau fe just cyn symud. Y bwriad oedd i ddod i nabod pobl. So pan nes i ddechrau, obviously ffrindiau'n dilyn a'r teulu'n dilyn, a wedyn wrth i fi bostio mwy ynglyn â beth mae fel i symud o un ochr y wlad i'r llall, ges i lot fwy o bobl oedd i'n gwneud rhywbeth tebyg yn Halle Gyseuon i fi. So oedd falle ddim ambell i person yn y cysylltu'n dweud, fi newydd symud i'r ardal gyda'n partner i sy'n weithio o Gwynedd o whatever, yn dweud, unrhyw tips ynglyn â fel i setlo mewn, neu o'n i gael negeseuon gan bobl oedd yn dweud, fi'n gweld eisiau yn heili i ble o'n nhw'n dod o weithiau hefyd. Mae'n mynd yn haws, mae'n okay, kind of thing. A actually beth sydd wedi bod yn lyflu amdano fe yw bod pobl ar ardal wedi dechrau dilyn, sydd o daunting. Mae'n ffordd i fi ryw raddau sort of adlewyrchu lifestyle a be mae fel i fyw lan me. A mae pobl yn cael syniadau wedyn, fel i hala penwythnos yn cricieth dros gwyl y banc, neu llefydd sydd falle dim ond rhyw 2 stop tren i ffwrdd fel Portmeirion neu rhywbeth, neu Abersoch yn y blaen. Mae'n ffordd i fi hefyd i mae'n rhoi kind of, rheswm i fi, a esgus i fi i fynd am weld y llefydd gwahanol a drago Mark gyda fi os mae'n fodlon. So fi'n rili joio fe, fi arno fe bob dydd. Fi'n efo Gweno o pan i byw Gyrdydd. So nath Gweno actually symud o Gyrdydd nôl lan i Ynys Môn. Pryd nes i symud? Cyn Covid? Ar ôl Covid? 2021, dwi'n meddwl. Na fi, ar ôl Covid. A fi'n cofio mynd i ymweld â Gweno actually tra bod fi'n ymweld â'r gogledd gyda Mark a gofyn, na i joio fe? Like, is it always packed up to be? Ti'n edrych yn really nice ma, ti'n mynd ar loads o hikes a stuff. A fi'n cofio, o'n i'n cerdded draws bont, ti'n mynd i Ynys Môn. Beth yw'r bont nawr? I'm going to called nawr. Bont Menai. Bont Menai, no swim. Gysdi absolute non-local. Yn gofyn, beth o fel a stuff. Fi'n cofyn, honestly, give it a go nes ti weid, ydw i'n licio fe. Ond, mae'n neis, actually, bod ti wedi bod lan yma hefyd, a actually kind of introduce fi bobl. Ti'n chi rhywbeth, na fi'n chwarae port, a ni wedi chwarae efo'n gilydd, which is really nice. Ond ti'n joio. A mae Cerys yn ffilmio fo rwan ar ôl y gêm. Ond dwi'n edrych fel hyn. Sorry. Ond, mae'n lesh, achos obviously ti'n efo lot o bobl mewn, dwi ti yn fel, fi'n rili ddiolchgar bod ti wedi introduce fi bobl ar ddifn. Ond mae'n cofio ni bethau fel hyn gyda'r nosia'n bwysig hefyd yn y gysgol penwythnosau dydy, bod gen ti glybiau a pobl lleol ti'n dod i nabod. A mae Celrwyd yn un o'r ffyrdd gorau, dwi'n meddwl, wneud hynna hefyd ydy. Unrhyw fatha chwaraeon, really. Wel, un ysbryd, mae loads o clipau redeg a stuff, a dim i redeg, oed a trail running, blah, blah, blah. Never in a million years. Ond mae hynna fel clipiau redeg, rydyn ni hamddenol a stuff, so one day, never know. Ond am nawr, na i just stico at y Celrwyd. Someday. Are we? Yn amlwg mae byw rhwng yma gallu bod yn anodd o ran gwaith llawrydd fel actor. Ond di hwnna ddim just yn Gwynedd, mae hwnna'n lle bynnag wyt ti i ddweud gwir. Ella swn i'n dweud gorau gweithio tipyn bach yn galetach i ffeindio ffordd creadigol o weithio tan ti'n aros am y job nesa. Felly, dyna pam dwi wedi bod yn rhan o prosiect newydd ar enw Scratch, lle mae llawryddion
drafodwyr, cyfarwyddwyr yr ardal yn dod at ei gilydd a creu noson o adloniant a wedyn i gynnal nhw mewn busnesu bach lleol a dyn ni'n neud yr un gyntaf yn y maes, yng Nghriiciaeth. Felly dwi'n meddwl mae nosweithio fatha scratch yn helpu. Dyn ni wedi cael bobl sydd yn gweithio yn dod i wneud nhw. Dyn ni wedi cael bobl sydd allan o waith ar y funud, a ella wedi bod allan o waith ers blynyddoedd nhw. A di mynd, a wedyn mae o'n aildanio rhywbeth yn nhw. So, nath Mark gael ei fagu yng Nghriiciaeth. Dwi'n gwybod fi'n paso i hen ysgol yn awr, sef ysgol Treferthyr. Lle arall allai di weid bod ti yn mynd i'r ysgol gynradd a mae'r castell reit fyna. Mae hwnna'n eitha unigryw. Ond na'r un o'r pethau nath apelio at y fi hefyd yw, gosh, dychmyga magu plant a magu teulu fyr hyn. Mae mor saff a pobl mor gyfeillgar, mae'r Gymraeg pob man gan yn fagu yn Nghymtawe, a nes i rili joio fe. A oedd rhywbeth eitha bach a cynnes amdano hwnna hefyd, ond mae hwn yn llai to. A mae'n cyd yn yna real manteision o allu fod yn rhan y gymuned sydd yn rili agos. Pawb yn nabod ei gilydd, pawb yn dechrau rôl ei gilydd, a just ymgylchedd fyd, mae'n lyflu. Bore da, croeso i lan y môr Criciaeth. Dwi wastad a dweud mae Criciaeth yn unau braf neu'n dramatig, ac yn sicr mae o'n dramatig iawn bore yma, o dan y castell. Dwi falch iawn i fod yn hogyn o Criciaeth yn reiddiol, a yn amlwg i dwi ffwrdd ers 15 mlynedd, ond o'n i wastad yn gobeithio swn i'n gallu dod adran diwedd. Mae'n braf i wybod na weithiau pan mae pethau'n mynd yn anodd i chdi yn y tŷ, neu be bynnag, neu'n dy fwyd i ti gallu dod lawr i'r traeth, mae ar dy stipan drws di, a jyst gwrando i sŵn y môr. Mae'n rhywbeth ges i'n facu efo, a rhywbeth ddai byth cymryd yn ganiataol eto, dwi'n meddwl. Ar ôl chdi, actually. So, pryd ti'n meddwl fydd dy rieni wedi gallu dod fyny eto? Bydd yna eisiau gael lan. Dwi'n heb bod lan ys brodas ers mis Medi diwetha. Bydd y Pasg yn neis. Plan fi, yn ymhen i, bydd i'n lyfo gael un frawd yn chwarae a teuluoedd nhw. Mam a dad lan yn un pryd. Aros mewn bythyn yng Nghriiciaeth, obviously nid i chyn i byw yma. A gael pawb lan yr un pryd, achos maen nhw gyd yn lyfod o lan yma. Mae'n jyst yn dibynnu ar gwyliau ysgol. A hyn bydd Pasg yn gyd, mae'n sydd i bod yn ar un nes o'r flwyddyn, yn bank holiday. So, dyna'n pryd fi'n gobeithio. Nice. Gael ni weld. Ond mae'n y frawd i wedi bod lan. Yndi, ond dwi'n meddwl i weld o'n sbel wan. Cam. Brysur, dwi. London life. Bydd ti'n gallu byw Llundain? Na. O'n i'n meddwl nhw'n Caerdydd, so sa Llundain yn bita fi fyw, bysa. Hogyn o wlad, dwi. Na, rheini fi yn rili gefnogol. Yn amlwg o'n nhw'n drist ar ôl i nhw sy'n ymweld yn ni hefyd y gyfergwyliau fel, I get it. I totally get it. A ta beth, dyna meddwl yn rili nes gyda brodas fyd, achos, oedden ni tywydd amazing, oedden rili lwcus yn ôl y mis Medi. Ond pob tro ni'n troi rhywun ar ôl gas rhywun yn mynd, do you get it now? Do you get it? Ti'n deall pan mae wedi symud me? A nhw'n fel, yeah, definitely. So mae teulu fi bod yn rili gefnogol. Yn amlwg fi'n goleisio nhw, ond maen nhw'n goleisio fi. Ond mae'n rolau neis iddyn nhw i ddod i ymweld. A ni'n dweud, so. Lwcus iawn. Fi'n meddwl bod ni wedi setlo. Fi'n meddwl, fydd ni ddim wedi sort of rhaid ymdrech i prynu'r tŷ yma a dechrau gymaint o waith ar y tŷ, heb la bod ei gyda ni aros. A twad, heb sort of peidio meddwl a mwynhau'r moment, yn amlwg ni yn meddwl bach i'r dyfodol hefyd o ran ble ni eisiau sort of magu teulu falle, neu
ble fyddwn ni eisiau bod ddod i weld ni pan ni'n hun. I don't know, but just bydde fel na rili. Ond fi'n, wel, os ti'n symud yn rili. Ond os ti'n me, fi me. Diolch beth yn yna.